Konting tiis na lang yun din, konting tiis. Uy, galing. Pitik din, pitik. Galing. Wow. Wow. Again guys, mapapalaban si Adin dito guys. Ito kalaban ni Adin. Ayan, ayan, ito kalaban ni Adin guys. Nag-warm up na siya guys, nag-warm up na. Lumalabas na yung buto. Lumalabas na yung buto. Pinapalabas nila yung buto guys. Nagiging manananggal na siya. Then, galingan mo din ha. Let's go, let's go. Yo, what's up mga kapampat? Nandito kami ngayon sa Mandaluyong guys. Mapapalaban ngayon nga pala si Adin. Shoutout nga pala sa mga tao na nandito guys. Maraming salamat sa pagtanggap mo sa amin. Let's go, Banay Play. Bangkay mo Adin. Nice nila si Adin guys. Ayan na guys. Pinututa si Adin. Bang! Good! Pogi, dito ka, pogi. Good! Stila mo din! Iwan! Polo kapit. Bang! Testing to guys. Wala pa. Gilin. Kinaka. Pinasay kuya. Counted. 1 meter. Yan. Good. Makapagtawag. Sige. Traveling. Double. Ya, saibet pa ya. Iwan. Good. Hands up lang. Good. Wala. Good. Trama din. 1-0. Hindi tayo na. Guys. Naman sa sarili. Foul. Patry mo din. Patry mo din. Gamit pa doon. May bola lagi nga rep ha. Mamaya, mandiwa naman natin. Ay, siret. Galing ng referee, no? Galing yung kasi nga. Ay, has. No! Pader yan, sir. Same ball. Labas kayo. Yan, labas. Yung ulo parang ano eh. Iwan si Adin. Tigas. Pan. Sige din. May bayan. 3-1 sa ball. 3-1. Saya. 2,000 pa daw. 2,000. Amina. Saibet. Amina. Saibet. Wala, logis wala. Ano logis? Wala kami logis. Amina, kasi lang. Sandra ko, tamang 1,000. Walang ganun. Wala. Ang ganda na laban, oh. Amina, oy. Boss, katuwaan lang naman, te. All one lang naman, all one. Ayaw ng pisang ko. Sige, ayun na. 500 daw. 500. Yaka po rin. Tulak ko. Saibet. Penalty na rep. 5-1. Ilayin na lang. Repo na ano? Yan, laring mo lang yan. Alisin na.
Wala. Labas yun. 5-1. Amin na. Andre, kami 1,000 daw eh. Sabi Sige, amin na. Then, 1 to 7 lang yan din. Pero up to 7 lang yan din. Rep, laging rep ha. All-one ba yan? All-one. Ito na yung labas mo! Gordon! Kailangan mo lang trip ha? Oh! Foul. Adel, 1 to 7 lang yan. 1 to 7. Wala na. Ang tagal mo eh. Wait lang, maka mo muna. Pag-shoot. Oh, amin na. Oo, sa inyo na. Okay, sa inyo na to para meron epang gas. Sige, alam nila yun. Tuwan! All two. Ako pala. Depends. 1,000. Sige na, bigay niya. Ay, bagong vlogger! Bagong vlogger yan! Ay, sila po! Ang galing nito, no? Ang galing umikot, guys. Solid. Ang galing umikot. Oh! Asuhin mo na din. Nice din. 5-3. Galing umikot din. Galing umikot na ito, guys. Solid. Benso. Patry mo. Tanga. Hindi mo liwantaan ka lang. Kasi Then, magaling umikot ha. umikot, pwede sa banay play. Dito ka pogi. Din, penalty din. Wow! Grabe ka naman. 4-2 din. 4-2 din. Ang galing. Yun, penalty. Time out. Bola na. 4-3. Then. Pitik. Galing. Wow! Galing umikot. Uy! Den, back na din. Balas mo yan. Same ball. Idol Jordan. Konting tiis na lang yan din. Konting tiis. Uy, galing. Last na din. Uy, one. Galing, mahusay. Pagod na. Patry mo na. Lipad. Ben, last na, bago na. Ano din? Pusin mo na. Apir. Salamat, idol. Maraming salamat. Ayaw na. Maraming salamat. Thank you, panalo kami guys. Maraming salamat nga pala dito sa Mandaluyong. Thank you sa inyo. Shoutout sa Drown Tropa. Shoutout sa inyo. Shoutout.